Bismillahirrahmanirrahim. The poem Two Mothers Remembered by Joan Snow Duncanson. So, first of all, we want to understand that what the poem says. So, the background of this poem is the poem Two Mothers Remembered is about a daughter's experience of seeing her mother change because of old age and memory loss. तो ये जो स्टोरी है ये टू मदर्स रिमेंबर्ड, ये टू मदर्स के बारे में नहीं है, जैसे कि दो मुख्तलिफ माओं के बारे में नहीं है कि एक सगी माँ हो गई एक सौतेली माँ हो गई, ऐसा नहीं है। ये बेटी की ये बेटी जो है फेस करती है दो मुख्तलिफ किस्म के दौर। मतलब जब वो एज अ चाइल्ड वो अपनी माँ को देखती है कि वो कितनी केयर करती है, कितना कितना ख्याल रखती है, कैसे उसको ग्रूम करती है, ग्रो करती है। तो वो ये एक चीज़ ये फेज़ होती है। फिर उसके बाद जब वो ओल्ड एज में चली जाती है मदर, तो वो बिल्कुल एक अलग तरीके से हो जाती है। यानी अब उसको केयर की ज़रूरत होती है, अब उसको प्रोटेक्शन की ज़रूरत होती है। और जब ऐसी मदर हो जिसको थोड़ा सा मेमोरी लॉस हो, या उसको कोई इस तरह की डिज़ीज़ हो जिसमें वो ये भूल जाए कि वो एक माँ है और ये उसकी बेटी है, इस तरह की डिज़ीज़ में मुब्तला हो जाए, तो वहाँ पर फिर जो है किस तरीके से एक बेटी लुक आफ्टर करती है अपनी माँ का। तो ये स्टोरी है सारी, ठीक है। तो ये फर्स्ट लाइन हो गई। द पोइट जोएन स्नो डिकन्सन wrote the poem to express the feelings many people experience when a parent grows old and develops conditions such as Alzheimer's disease और dementia, जिसमें भूलने की आदत होती है, ये भूल जाता है इंसान कि वो खुद क्या है। A little, a title to Mothers Remembered does not means that the speaker literally had two mothers. इसका मतलब ये नहीं है कि उसके दो ही माएँ हैं। The poem describes a daughter's experience of watching her mother change because of old age and memory loss. एक तो old age थी और दूसरा memory loss हो गया, उसको dementia हो गया, तो इसकी वजह से उसमें changing आ गई, मदर के बिहेवियर में, पर्सनैलिटी में चेंजिंग आ गई। इंस्टेड शी फील्स दैट शी न्यू टू वर्जन ऑफ द सेम मदर। तो वो ये कहती है, तो पोइट जो है बेसिकली जो पोइट है वो बेटी है, और वो बेटी कहती है कि ये दो किस्म के वर्जन थे, यानी ये दो किस्म की माएँ थीं जो मैंने अपने लाइफ में देखी कि पहले मेरी माँ कैसी थी और बाद में वो बिल्कुल एक चेंज हो गई। चेंज क्यों हो गई? बिकॉज ऑफ डिज़ीज़, क्योंकि वो एक्सेप्टेंस ही नहीं रही। वो अपने आप को वो जो मदर थी वो ये फील ही नहीं करती थी कि ये मेरी बेटी है। वो बिल्कुल एक चेंज पर्सनैलिटी बन गई। तो ये है स्टोरी का। इसको समझाना, बैकग्राउंड समझाना इसलिए ज़रूरी होता है कि इस तरीके से फिर आप स्टोरी को, पोइम को बड़े अच्छे तरीके से अंडरस्टैंड कर लेते हैं कि ये जो है इसमें क्या कहा जा रहा है, ये आपके लिए ईजी हो जाता है। सही है। चलें अब हम इस पोइम को, मैं पहले पोइम को एक्सप्लेन कर देती हूँ, फिर उसके बाद हम इसकी पैराफ्रेजिंग करेंगे। I had two mothers I claim. मेरी दो मदर्स थी, और टू मदर्स, दो मदर, और मैं क्लेम करती हूँ। टू डिफरेंट पीपल्स येट विद द सेम नेम। दो डिफरेंट लोग लेकिन एक ही नाम। देखें ना, अब आपको जब मैंने आपको बैकग्राउंड समझा दिया है तो आपके लिए ये बहुत आसान है टू एसिमिलेट कर के आप इसको एसिमिलेट करें कि टू डिफरेंट पीपल, दो मुख्तलिफ पर्सनैलिटी तो थी, येट विद द सेम नेम, लेकिन सेम नेम थे। तो यहाँ पर जो आपके जहन में ये टू मदर्स रिमेंबर्ड, जब टू मदर्स का एक
ورڈ آتا ہے تو آپ کے ذہن میں جو ایک ویگ کانسیپٹ بنتا ہے کہ شاید دو مدرس تھیں، تو ایسا کانسیپٹ وہ آپ کے ذہن سے نکل جائے گا، کیونکہ یہاں ایک ہی سیم نیم کی بات ہو رہی ہے، سیم نیم. ٹھیک ہے. پھر اس کے بعد ٹو سیپریٹ ویمن ڈائیورس بائی ڈیزائن. دو مختلف عورتیں، ڈائیورس یعنی ڈائیورسٹی ہے اس کے اندر، مختلف ہے بائی ڈیزائن، لیکن ڈیزائن ان کا مختلف ہے. اب یہاں جو ڈیزائن کا مطلب ہے یعنی وہ برین، یہاں پوئٹ کہہ رہے ہیں کہ وہ برین سے مختلف ہے. ٹھیک ہے نا. ظاہر ہے جو پہلی تھی وہ ایک مدر لک تھی، ایک مدر افیکشن تھی، ایک جب وہ اپنی بیٹی سے لکھتی تھی تو ایک الگ سی اٹیچمنٹ افیکشن ان کے درمیان میں بلڈ ہوتی تھی. لیکن اب وہ اس کی وہ ایک وہ جو ہوتی ہے ایک فیلنگ آف افیکشن، یا آپ یہ کہہ لیں کہ ایک لو فیلنگ، وہ تو اب رہی ہی نہیں نا. کیونکہ ظاہر ہے وہ مدر وہ اپنے آپ کو کچھ اور پرسنالٹی وہ پرسیو کریے کہ میں کچھ اور ہوں، یعنی میں اس کی امی نہیں ہوں یا یہ میری بیٹی نہیں ہے. اصل میں تو یہ بات ہے نا کہ وہ پرسنالٹی یہ دیکھ رہی ہے کہ یہ میری بیٹی نہیں ہے. اچھا. بٹ آئی لوڈ دیم بوتھ بیکاز دے ور مائن. لیکن مجھے ان دونوں سے پیار ہے کیونکہ یہ دونوں میری ہی ہیں یا میرے ہی ہیں یہ رشتے. ٹھیک ہے نا. چینجنگ آئی ہے، مدر تو اس کی وہی ہے نا. اچھا. پھر اب ہم دیکھتے ہیں آگے اس کو. دی فرسٹ واز دی مدر ہو کیریڈ می ہیئر. میری پہلی ماں، چلیں آگے پڑھتے ہیں، دوسرا سینٹینس تو اس سے ریلیٹ ہوتا ہے نا. اچھا. گیو برتھ اینڈ نرٹرڈ اینڈ لانچ می مائی کیریئر. یہ کیا ہے؟ دی فرسٹ واز دی مدر ہو کیریڈ می ہیئر. یہ جو پہلی ماں ہے یہ مجھے یہاں لے کے آئی، یعنی مجھے اس نے پیدا کیا. اینڈ نرٹرڈ کا مطلب ہے اس نے میری پرورش کی. اور لانچ مائی کیریئر، اور اس نے میرے کیریئر کو بڑھایا، بنایا. ٹھیک ہے. پھر اس کے بعد شی واز دی ون ہوز فیچر آئی بیئر complete with the facial expression I wear. She was the one whose features I bear. یہ وہی ہے، یہ وہی مدر ہے یا وہی عورت ہے جس کے فیچر جو اس میں نے اڈاپٹ کیے ہیں، اور اس کے جو فیشل ایکسپریشن ہیں وہ بھی میرے ہی فیشل ایکسپریشن بن گئے ہیں. ٹھیک ہے نا. یعنی مدر ایک جو اولاد ہوتی ہے وہ اپنے ماں باپ پہ جاتی ہے، تو یہ وہ کہہ رہے ہیں کہ وہ جو ایکسپریشن ہیں میری اپنی ماں جیسے ہیں. شی گیو ہر لو وچ فالوز می یٹ along with examples in life that she set. اچھا. she gave her love، اس نے مجھے محبت دی. which follows me yet، جو ابھی تک یعنی مجھے ابھی تک میرے ساتھ ہیں، جو مجھے ابھی تک فالو کرتا ہے، اس کی محبت، اس کی پیار، اس کی افیکشن. along with example in life that she set، اور جو اگزامپل اس نے اپنی لائف میں سیٹ کی، یعنی میرے ساتھ محبت، پیار اور خلوص دے کر. ٹھیک ہے. as I got older she somehow younger grew. as I got older، جیسے میں بڑی ہوئی، she somehow younger grew، اور وہ کیا ہوا کہ وہ تھوڑا سا میرے سے ینگ ہو گئی. یہاں پر مطلب اب دیکھیں سٹوری آپ کو وہیں پر لے کے جا رہی ہے جہاں پر اس نے آپ کو وہ ٹو مدرز کا کانسیپٹ آپ کے ذہن میں لے کے آنا ہے. ٹھیک ہے. اینڈ وی وڈ لاف ایز جسٹ مدرز اینڈ ڈاٹر ڈو، اور ہم ایسے ہی ہنستے تھے جیسے کہ ماں اور بیٹی ہنستے ہیں. بٹ دین came the time that her mind clouded so،
اور پھر وہ وقت آ گیا جب ان کا جو مائنڈ ہے وہ کلاؤڈڈ ہو گیا، یعنی دھندلا گیا، ان کا جو ان کی سوچ جو ہے وہ دھندلا گئی. اینڈ آئی سینسڈ دیٹ دی مدر آئی نیو وڈ سون گو. اور مجھے لگا کہ میری ماں جو ہے وہ جلدی چلی جائے گی. مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ فزیکلی چلی جائے گی، یعنی وہ اس کا ذہن جو ہے وہ چینج ہو جائے گا. سو کوئکلی شی چینجڈ اینڈ ٹرنڈ انٹو دی ادر. اور وہ تیزی سے چینج ہو گئی اور ٹرنڈ انٹو دی ادر، اور وہ کوئی ایک دوسری پرسنالٹی بن گئی، ایک وہ دوسری شخصیت بن گئی. A stranger dressed in the clothes of my mother. اور وہ تو اسٹرینجر تھی جو کہ میری ماں کے کپڑوں میں تھی، یعنی اب وہ مجھے پہچانتی نہیں تھی کہ میں اس کی بیٹی ہوں. تو یہاں یہ بات کہی گئی ہے کہ وہ اسٹرینجر تھی، یعنی اب وہ مجھے پہچانتی نہیں تھی. اچھا، اس کے بعد ہے اوہ سبمٹ. اچھا جی، اوہ شی لکڈ دی سیم ایٹ لیسٹ ایٹ آرمز لینتھ. وہ میرے بہت قریب تھی لیکن وہ مجھے پہچانتی تو نہیں تھی نا. بٹ شی واز دی چائلڈ اینڈ آئی واز ہر اسٹرینتھ. اب پوئٹ یہ کہہ رہا ہے یا ڈاٹر یہ کہہ رہی ہے کہ پہلے میری اسٹرینتھ وہ تھی اور اب میں اس کی اسٹرینتھ ہوں، یعنی میں اس کو پروٹیکٹ کر رہی ہوں، میں اس کو لک آفٹر کر رہی ہوں، میں اس کی کیئر کر رہی ہوں. کیونکہ اب وہ شی واز دی چائلڈ، اب وہ ایک بچہ ہے اور میں اس کو پروٹیکٹ کر رہی ہوں. وی وڈ کم فل سرکل. وی وومن 3. وی وڈ کم فل سرکل. ہم نے اس سرکل کو بھر دیا. وی وومن 3. ہم 3 عورتیں ہیں. مائی مدر دی فرسٹ، دی سیکنڈ اینڈ می. میری ماں جو پہلے والی تھی، دی سیکنڈ یہ جو دوسری پرسنالٹی میرے سامنے ہے تو میری ماں لیکن پرسنالٹی چینج ہو گئی نا ڈیمینشیا کی وجہ سے. دی سیکنڈ اینڈ می، اور میں، یعنی ایک میری ماں اور ایک میری ماں کی یہ جو دوسری پرسنالٹی بن گئی اور میں، ہم یہ 3 ہو گئے، یعنی ڈیلنگ وتھ 3. اب یہ اس کا چیلنج ہے ڈاٹر کا. اینڈ ایف مائی اون چلڈرن شوڈ کم ٹو اے ڈے. اور میں یہ کہتی ہوں کہ کبھی میرے بچے ہوں. وین a new mother comes and the old goes away. اور نئی ماں آ جائے اور پرانی ماں چلی جائے. اچھا، اب یہاں پر مجھے سمجھانا ضروری ہے. اچھا، اینڈ ایف مائی اون چلڈرن شوڈ کم ٹو اے ڈے. کسی وقت میرے بچے یعنی ہو جائیں، یعنی میں بچوں والی ہو جاؤں، تو کیا ہوگا؟ وین اے نیو مدر کم، تو جب نئی ماں آئے گی، اینڈ دی اولڈ گوز اوے، اور جو پرانی ماں چلی جائے گی. اب وہ یہی بتا رہی ہے، پوئٹ یہ کہہ رہی ہے کہ اگر مجھے اس طرح ہو جائے کہ میں جب بڑھاپے میں مجھے ڈیمینشیا ہو جائے اور میں ایک ٹوٹل الگ پرسنالٹی بن جاؤں، میں بچوں کی جو اصل والی ماں تھی اس کی جگہ بچوں کو پہچاننا ختم کر دوں اور ایک دوسری پرسنالٹی بن جاؤں. تو اب وہ آگے بول رہی ہے، I would ask of them nothing that I didn't do. اور میں ان سے یہ کہوں گی، I would ask of them، میں ان سے یہ کہوں گی nothing that I didn't do. دیکھو، تم نے کچھ ایسا نہیں کرنا، میں نے بھی کچھ نہیں کیا تھا، یعنی کچھ غلط نہیں کرنا. کچھ اس میں یعنی وہ یہ میسج دے رہی ہے کہ آپ نے پیشنس رکھنا ہے. کیا پیشنس رکھنا ہے؟ love both of your mothers as both have loved you. اور تم نے بھی اپنی ماؤں سے ویسے ہی پیار کرنا ہے. اگر اس کی پرسنالٹی میں چینجنگ آ جائے تو آپ نے ان سے ویسے ہی پیار کرنا ہے جیسے کہ وہ آپ سے پیار کرتی تھی.
loved you या लव प्यार करती। अच्छा, आई होप कि आपको समझ आ गया होगा। तो ये है इसकी एक्सप्लेनेशन। इफ़ यू वांट टू सी दी or learn the paraphrasing, so I will teach you paraphrasing the poem. Stanza 1. I had two mothers I claim, two different people yet with the same name. Two separate women, diverse by design, but I loved them both because they were mine. मेरी ही थी ना, इसीलिए। अब देखें पैराफ्रेजिंग में है, I had two mothers even though they shared the same name. दो मदर्स हैं लेकिन उनका नाम एक ही है। They were two different people but I loved them both equally because they were mine, क्योंकि वो दोनों मेरी ही थी। The first was the mother who carried me here, gave birth and nurtured and launched my career. She was the one whose feature I bear, complete with the facial expression I wear. My first mother was the one who gave birth to me, जिसने मुझे पैदा किया, raised me and helped me start my life and career. And I look like her and even make the same facial expression she does. एक ही जैसे facial expression भी even थे। अच्छा, she gave her love which follows me yet, along with examples in life that she set. As I got older, she somehow younger grew, and we would laugh as just mothers and daughter do. Her love still stays with me, and I follow the example she set for me. As I grew up, she seemed to grow younger in spirit, and we enjoyed laughing and spending time together like close mother and daughter friends. हम बहुत क्लोज फ्रेंड हम रहे, यानी ये पोइट ये कह रही है, हमने टाइम गुजारा। But then, stanza 4, but then came the time that her mind clouded so, and I sensed that the mother I knew would soon go. So quickly she changed and turned into the other, I, a stranger dressed in the clothes of my mother. But later her mind began to fail, and I realized I was losing the mother I had always known. She changed quickly and became like a stranger, wearing my mother's clothes. Oh, she looked the same at least at arm's length, but now she was the child and I was her strength. We would come full circle, we women three, my mother, the first, the second, and me. She still looked the same from our distance. वो बिल्कुल एक जैसी वैसी ही थी जैसे वो पहले थी। But now she is act like a child. लेकिन अब वो एक बच्चे की तरह act करती थी। And I had to be the strong one for her. और मुझे उसके लिए strong बनना था। It felt like life had come full circle. मुझे ऐसे ही लगा जैसे लाइफ ने सर्कल को फिल कर दिया। Now there were three of us women, my original mother, the changed version या change mother of her and me. तो हम ये तीन हो गए। Last answer. And if my own children should come to a day
When a new mother comes and the old goes away, I would ask of them nothing that I didn't do. Love both of your mothers and both have loved you. और दोनों ने आपसे प्यार किया है. If my own children ever face the same situation when an older mother fades away and a new childish version takes her place, I hope they treat both versions with the same love and care that I gave. I wouldn't ask them to do anything I didn't do myself. ठीक हो गया. अब ये तो हो गई स्टेंजा पैराफ्रेजिंग and explanation. Okay, so there is one thing missing. I want to like the rhyming scheme is very easy. देखिए ये है day, away और do और you. तो ये a आ जाएगा पहले में, day और away में a आ जाएगा और do और you में b आ जाएगा. इसी तरह इसको भी देख लेते हैं and then we will go further. ये लेंथ है और स्ट्रेंथ, इसमें ए आ जाएगा और फिर है 3 और मी, इसमें बी आ जाएगा. तो ये ऑलमोस्ट इसी तरह ही है. मैंने इसको पूरा चेक नहीं किया इसलिए मैं आपको श्योरिटी नहीं दे रही कि सारी है या नहीं है, लेकिन अभी जब मैं इसको पढ़ रही थी तो मुझे लगा कि ये राइमिंग स्कीम इसकी ऑलमोस्ट एक ही है और इजी भी है. आई थिंक ये आप इसको कर लोगे. थीम्स में आ जाएं तो थीम्स इसकी हैं दो किस्म की, एक मेन थीम है और सब थीम्स हैं. जो मेन थीम है वो है अ डॉटर अनकंडीशनल लव फॉर हर मदर डिस्पाइट द चेंज caused by old age and memory loss. तो ये पोएम में जो एक मैसेज है, इसका जो मेन थीम है वो दो तरह से है. अब ये ज़रूरी नहीं है गॉड फॉरबिड कि किसी को मेमोरी लॉस हो ओल्ड एज में. तो ये जो पोइट की जो एक वो है ना पर्पस है, जो मैसेज है वो ये कह रहा है कि ओल्ड एज में, या वो ये कह रही है क्योंकि ये फीमेल है, वो ये कह रही है कि ओल्ड एज में क्योंकि पेरेंट्स जो हैं वो बूढ़े हो जाते हैं तो उनका ख्याल रखना, या अगर उनका बिहेवियर में भी फ़र्क आ जाए तो उनका ख्याल रखना बहुत ज़रूरी है कि किसी भी किस्म की या कोई उनको डिज़ीज़ हो या कुछ भी हो, मतलब वट ये इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता. लेकिन ये है कि अपने पेरेंट्स का ख्याल रखना जो है ये इसके अंदर इसका जो मेन थीम है, मेन मैसेज है वो ये है कि अपने पेरेंट्स का बुढ़ापे में बहुत ख्याल रखना चाहिए, जो कि हमारे इस्लाम में भी सख्ती से इस चीज़ को कहा गया है कि अपने पेरेंट्स का बहुत ख्याल रखें. सब थीम्स जो हैं इसकी, दी साइकिल ऑफ लाइफ, बिल्कुल ठीक है. साइकिल ऑफ लाइफ एक नेचुरल फिनोमेना है, एक नेचुरल जो है एक चीज़ है, नेचर है कि साइकिल ऑफ लाइफ चिल्ड्रन ही इवेंचुअली बिकम केयर गिवर्स फॉर देयर एजिंग पेरेंट्स. ठीक है, केयर गिवर्स होते हैं उनके एजिंग पेरेंट के, अपने बूढ़े वालिदैन के. एजिंग एंड मेमोरी लॉस, तो ये भी इसके अंदर, ये इसके अंदर आगे भी सब थीम है. देखो एक तो ये है क्योंकि अगर आप खुद भी इसको अभी तक आपने इसको जब समझा होगा या आप खुद इसको जब पढ़ोगे तो साइकिल ऑफ लाइफ बिल्कुल ये है कि जब बूढ़े लोग हो जाते हैं तो वो अक्सर बच्चों जैसा बिहेव करना शुरू कर देते हैं, और पहले जब पेरेंट्स होते हैं बच्चों का ख्याल रखते हैं, और फिर जब बुढ़ापा आ जाता है तो बच्चे पेरेंट्स का ख्याल रखते हैं. तो ये एक साइकिल है जो चलता रहता है. अच्छा जी, एजिंग और मेमोरी लॉस. जी, एजिंग और मेमोरी लॉस, या कोई इलनेस हो गई है या कोई वैसे एजिंग है तो वो भी इसके अंदर बताया गया है. एक मैसेज है कि इससे जो है पर्सनालिटी में भी फ़र्क आ जाता है, और इसको भी अपने जो है पेरेंट्स के साथ मोहब्बत के साथ पेश आना है. बेशक से अगर कोई उनको डिज़ीज़ भी हो या कोई
وہ صحیح بیہیو بھی نہ کر سکیں. Illness can change a person's personality and behavior. تو یہ بھی اس کے بعد ہائی لائٹ کیا ہے. Family bonds. The strong connection between a mother and a daughter endures through difficult times. یہ strong relation جو ہے ان کا تبھی پتہ چلتا ہے جب difficult time آتا ہے. تو یہ family bonding جو ہے یہ بھی اس کے اندر جو family bonding ہے یہ بھی اس کے اندر دکھائی گئی ہے. Duty and sacrifice. So caring for elderly parents is an act of love and responsibility. Love اور responsibility ہے. Sacrifice ہے وقت اپنا دینا تو یہ ضروری ہے. اور compassion and acceptance. اور we should love people even when illness change them. اگر ایون ان کو illness change بھی کر دے لیکن ہم نے لوگوں کے ساتھ اچھا برتاؤ کرنا ہے. تو that is also the sub theme of this poem. Summary. The poem Two Mothers Remember by Joanne Snow Dickinson tells the story of a daughter who feels she had two mothers. The first mother was the loving woman who gave birth to her, raised her, and guided her through life. As the mother grew older, her mind became affected by illness, and she seemed like a different personality, although she looked the same. She no longer behaved like her mother. The daughter had no behavior like the mother. The daughter had known. The daughter lovingly cared for her, reversing their roles as the mother became dependent on her. In the end, the speaker hopes that her own children will show the same love and understanding of if they ever face a similar situation with her. اس کے بعد ہم central idea بھی دیکھ لیتے ہیں. The poem Central Idea in Two Mothers Remember by Joanne Snow Dickinson is that true love for a parent continues even when age, illness, or memory loss changes who they seem to be. Family members should treat aging parents with patience, kindness, and respect, just as those parents once cared for them. تو یہ اس کی سینٹرل تھیم ہے. تو پوئم بہت انٹرسٹنگ تھی اور آئی ہوپ کہ آپ نے انڈرسٹینڈ کر لی ہے. اگر آپ نے کوئی کسی بھی قسم کا کوئی کوشچن کرنا ہو تو آپ کر سکتے ہیں. اور دوسرا یہ کہ آپ اس کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور شیئر بھی کریں. اگر آپ کو یہ کانٹینٹ چاہیے تو میری ویب سائٹ پہ اپلوڈ ہوگا، یہ وہاں سے آپ اس کو لے سکتے ہیں اور پرنٹ کر سکتے ہیں. تھینک یو.